Аминистр Аслан Кобахьиа ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит аҩныҵҟатәи ахылаԥшреи аусҭҵаареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аҟнытә рхы иақәиҭтәызарц ирҩыз арапортқәа инапы шырҵаиҩыз иахьа. Абасала, дара рызегьы аусура иамхоуп. Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, аминистрра анапхгара аҭара даналага инаркны, аусбарҭақәа иҟаз рхыԥхьаӡара еиҵатәны реидҵара дшалагаз, избанзар уи аусура аҳәаақәҵара акыр иарманшәалоит, иҟан ԥшьҩык-хәҩык иреиҳамкәа аус ахьыруаз аусбарҭақәа. Ацәажәарақәа зхылҿиааз аминистрра ахатә шәарҭадара аҟәша аусзуҩцәа рхымҩаԥгашьа далацәажәо аминистр иҳәеит, ари аҟәша даҽа усбарҭак адҵаразы адҵа шыҟаиҵахьаз, ҳазну ашықәс ианвар 23 рзы, убри аахыс ҩымз иреиҳаны иҵуеит, аха иахьа ауп аҟәша аусуцәа апресс-конференциа анымҩаԥыргаз, рмаҵзура шаанрыжьуазы арапортқәа шырҩыз ауаа ирдырҳарц азы. Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, иара анапхгараҿы дыҟоуижьҭеи амилициа аусзуҩцәа иҟарҵо азин еилагарақәа рзы аҟәша аусуцәа шәҟәык еиқәыршәаны апрокуратура ашҟа ишдәықәрымҵац. Уи арҵабыргуеит дара русура акыр ишыԥсыҽу. Аминистр убасгьы иҳәеит, Игор Базильски шәҟәык еиқәыршәаны ишҟа дшымааицыз. Иазгәеиҭеит, аҳәынҭавтоинспекциа аусура аиҿкаашьа зеиԥшроу агәаҭаразы аминистр идҵала ишаԥҵаз агәаҭаратә комиссиа. Я сигнал получил совершенно от других сотрудников, я создал комиссию, во главе с ним же и отправил. Они ещё и не доложили. Аминистр идҵалоуп ари акомиссиа Игор Базильски дшалаҵазгьы. Игор Базильски ихаҭа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь аусура дрыдыркылеит 2010 шықәса рзы. Усҟан илеитенантыз уажәы дподполковникуп, иҳәеит Аслан Кобахьиа. Убри аан ажурналистцәа идирбеит иара иаб 2005 шықәса рзы ауаҩшьразы дышҭаркхьаз. Азакәан ала уахәаԥшуазар, Игор Базильски азинхьчаратә усбарҭақәа рахь усура дрыдрымкылар акәын. Аслан Кобахьиа убасгьы ажурналистцәа идирбеит Базильски ҳамҭас хаҭалатәи абџьар шианашьаз. Аминистр иажәақәа рыла, ари абџьар анаркобаронцәа аӡәы имырххьан, иара ҵәахызар акәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Кәыдрытәи агәаҭарҭа ҭыԥ аҟны аӡәгьы дымхысӡеит, аныҟәара аԥҟара аилагара аҭыԥ аман, иҳәеит аминистр. Очамчыратәи амилициа аусзуҩцәа ҩыџьа амаҵзуратә машьына ԥызҽыз, ииашангьы анаҩс аусурахь иҳадаҳкылеит, иҳәеит Аслан Кобахьиа. Иазгәеиҭеит дара автомашьына шеиҭашьақәдыргылаз. Убри анаҩсгьы Очамчыра араион аҟны акадрқәа разымхара азҵаара ӡбамкәа иҟоуп. Аминистр иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟагьы зусура иаманшәалам рызҵаара аӡбара ишацҵахо. Абасала, аминистрра аҩныҵҟатәи ахылаԥшреи аусҭҵаареи рҟәша аусзуҩцәеи анапхгареи ргәаанагарақәа аахтны ирҳәеит. Апресс-конференциаҟны Аслан Кобахьиа убасгьы дазааҭгылеит аԥхын аԥсшьаҩцәа анаауа, дара ршәарҭадара азҵаара аӡбаразы ус нагӡатәқәас ирыдыркыло атәы. Даур Инаԥшьба, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.